Pública de Zipaquirá. ¿Qué está pasando acá, señor gerente? Porque no es solamente los problemas que está enfrentando en estos momentos porque no está lloviendo, sino qué está pasando. Bueno, básicamente yo creo que es de conocimiento común. Los problemas derivados desde hace muchos años del crecimiento acelerado, sobre todo en los La municipios gente de pedirse agua. periféricos a una ciudad como Bogotá. Eso ha venido acentuándose con el tiempo y, por supuesto, los efectos del cambio climático que por estos días se han evidenciado aceleran un poquito más también la situación. Es la oportunidad para hacer también a las personas un llamado a hacer uso eficiente y ahorro del agua, para ser más conscientes con el uso del recurso. Desde la empresa de servicios hemos tratado de estar acá con la comunidad para solucionar estos problemas de hace muchísimos años. Ok, señor gerente, pues esta es la situación que se está presentando acá en el municipio de Zipaquirá, donde se está evidenciando desde hace varios meses la falta de agua. Eso sí, los recibos siguen llegando muy puntuales y con el mismo valor. Doctora Natacha, el racionamiento que se viene en los próximos días también va a afectar a la sabana de Bogotá, en algunos municipios, por ejemplo. Sí, va a afectar a los municipios en los cuales o el acueducto, como lo mostraban ustedes ahora, vende agua en bloque o es estado directo. Es principalmente nuestra